Чӑвашавтотранс ӗҫлекенсене вӑхӑтра шалу тӳлеймен. Панкрута тухсан та ыйтӑва татса парайман. Ҫавна май ҫак кунсенче республикӑри бюджетран 57 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Кӑшт маларах арбитраж сучӗ тӳлевсен йӗркине улӑштарнӑ. Саккунпа малтан бюджет кивҫенӗсене татмалла, унтан ӗҫ укҫине. Транспорт министрӗ Александр Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх малтан шалу тӳлесе татма йышӑннӑ. Предприятин ӗҫлекенсен умӗнчи кивҫенӗ 90 миллион тенке ҫитнӗ. Республика правительстви резерв фондӗнчен 57 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех Чӑвашавтотранс пурлӑхне сутма тӑратнӑ. Ӗҫ укҫине саккунпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ графикпа тӳлӗҫ.